Ur sinema a-vremañ zo disoc'h ijinadennoù e lec'h ha ma vez anavet Edison pe ur vreudeur Lumière, ankouaet eo bet pasañ ba dud. El Marie Kerstrat hag he mab Henri jet o mekanik un istoriograf. E 1900 R ha poar-ugent e voe krouet ur celluloid, tad-kour ur pellikul. Ha tri bloaz àr-lerc'h e voe krouet ur kinetograf get Thomas Edison. A-drugarez d'e ijinadenn e c'helle un darn sellet doc'h ur senenn verr. Ur film cheutañ voe bet savet jeton memes tra. Dixon Trading. Hag e vo skignet bremañ ar Brezhoweb. Ya, ar penn cheutañ tout quoi. Ha cheuteu ijinet ur cinématographe, jet ur vreudeur Lumière e 1975. Oh! Fromus ça! Hiroc'h eo ur filmoù hag a vez ur werz cheutañ e vezen skignet dirak ur bochad tud àr un dro. Ur sinema oe ganet hag e ras berr. Met ne oe ket c'hoazh salioù stabil aveit monet da welet ur film. Bannourion ivez a ger da ger da vannañ ur filmoù. Cheuteu per oe bet gwraet get Marie Kerstrat. Marie Kerstrat oe c'hwec'h vloaz an 30 e 1978. Intañvez e oe, met toch dimap Henri hag e oe-eñ àr ur radarn. Klevet a ras Henri komz ag ur vreudeur Lumière, Edison ha raro mekanikoù. Savet he soñj jeton. Kannigañ a ra divam he raktres a jet i ar gant i e oe bet prenet un istoriograf, ur mekanik aveit bannañ filmoù. N'eo ket sklaer-sklaer m'o doe ijinet ur mekanik nevez pe, kentoc'h, prenet ur mekanik ha treuzfeurmet un tammutch. Ne vern, prenet veze filmoù jet ur vreudeur Lumière ha chetu un daou ba ur vag davet Bro-Québec e 1977. Tabarnak! Poar dollar ha tregont e oe avet Urabin. Dor de ruilhet e veze gouniet un dollar bemdez jet un darn vrasañ hag ur labourerion ba Bro-Amerika. Neuzen, avet paeañ Urabin hepchen, en em enrollas Marie, el mouezhi map. Tud pir, hein. Ha doc'htu ar ruet e oe bet kavet ur sal de feurmain, paeet ur pennad gazetenn aveit gober bruderer ha gortet un dud dirak ur sal. Ah, cheret ur ras mat-tre! Chemen hag e yejont de gerioù arall founap-tre. Ne oe ket tredan e peb lec'h c'hoar, mes un istoriograf eus gere jet gaz. Posubl e oe deuze skignañ e peb lec'h neuzen. Ha mod-se e voe dizoloet ur filmoù jet troc'hourion koad pe Amerindianed zo. Donet de rejont de vout brudet ha groet skignadennoù dirak er kant-dan. Marie ur àr-dro un donet-tre hag a gouste dek santim dans le sang Peurier Henri ur bonimenteur. Ya, el ma ne oe ket son, e veze roet displegadennoù jeton jet ur pal fromain un arvestourion. Bardellad veze graet hag drasen e brezhoneg. Neuzen Henri oe ur bardellour. Fromet bras e ver jet un istor livet. Ur rand lan a-ijin sevenet brav jet ur sevenour brav ar penn. Ma de posubl bet un Channel Rel? Ya, ya, cher fin. Mais peseurt film veze skignet jeté? Ba, dre vras senennoù istoerel. Filmet jet ur vreudeur Lumière bade d'ur muiañ ur vunuten. El kurunadur Napoléon pe roar Jesus ar ur gwrez. Hag adal 1900 e veze livet ur pelikuloù. Dollar e deux e veze bannet filmoù jet livioù. E 1999 e klaskjont monet de Stadoù Unanet. Yeah! Mais komplikator e oe ba du-hont, pandet juir e roulenne Edison tailhao ar bep film bannet. El ma n'em wele el ijinour ur sinema. Or pense e oe muioc'h hag evezourion. Ha dor ur riz e oe dijorain salio padus. Marie hag Henri eus zigoras ur sal ba Broadway, ba New York, e pad un nebeud mizioù. Mais re goustuz e oe ur feur. Diposubl de chom ha distroain ur rejont de Ranada. Adal 1933 e skignejont de Bro-Canada e pad un an, ha d'ur Bermude e pad ur gouan. Mes o historiograf voe dipaseut jet mekaniko modernor, gwech deus in filmo hiror a fromusor, el re Méliès. Ur cinema eus az de vout ur duer industrie jet rouedadao salio hag ur studioioù chetan. El ur Fox krouet jet William Fox hag eoe furlukin irok. Pe Adolf Zukor jouerour kroren kouniflet hag en doe krouet ur Paramount. Ep ankouiat ur vreudeur Warner, ratreorion Marwarn, hag o doe krouet Warner Bros. Men ne oet cheu Marie Kerstrat hag imap deit de ben hag en emstaliain de vat bar bet se. E 1913 e voent rediet de cherain o sal er Bermude peu a ruas ur revezour. A de zistroain de vrer ar l'er bout tremenet pamzek vle ba Amerika. No doue chemui ur strak a rediet e voent de werain o doaraou. Marie evervas ba Rouen e 1920 hag Henri ba Paris e 1920. Ankouiet din bet el o mekanik un historiographe. Padal e oen bet e touesk re o doe plantet don ur cinéma ba bro Amerik. E mil ar kant naondek ar poarut jeune e klask jont mon de, mon de, mon de, mon de, mon de, malewe. Hop.